January 10, 2022 หลวงพ่อโพสีสุริยะ Khemarato Satya Dharma Reflection รู้เองเขาไม่เอารู้แล้วมันเลยรู้เองการที่เขาไม่ได้เอาเนี่ยตอนลงไปเนี่ยมันเลยไม่เกิดโทษ Knowing or acknowledgement is natural because there is no grasping that overlays on top of the knowing or acknowledging itself. แต่ผู้ที่เจริญเอาเนี่ยมันเกิดโทษตั้งแต่เริ่มเอา For those who have the desire to practice on and on, constant practice for attainment creates pitfalls since the beginning of it. ทั้งนิวรณ์ทั้งเวทนาก็เต็มไปหมดอัดกันอยู่นั่นแต่ละขณะก็มีแต่เวทนานิวรณ์ Each moment is full of vedana and hindrances. Is congested on and on in such a way. It's because of the practice for attainment, because of the grasping. This is grasping for the anicca, the ever changes. Grasping for the insufferable, the sufferings. Grasping for the anatta, which is ungrasping itself. ตัวเอาเองมันจะเป็นตัวที่เรียกว่าสั่งสมเลยสมุทัย The desire to grasp, to attain, is itself the accumulation of samudaya, causes of suffering and suffering. เอารู้เอาเห็นเอาเข้าใจทั้งนั้นเลยสั่งตัวเอาเองเป็นตัวสั่งสมสมุทัยนั้นเมื่อคุณจะรู้อะไรไปคุณจะเข้าใจอะไรก็ตามดีการเข้าใจการรู้คุณเป็นโมฆะตลอดเพราะมันเริ่มต้นในการเอา The desire to see, the desire to know, the desire to understand is itself the accumulation of samudaya. As a result, your knowing, your seeing, your understanding is invalid. It's always invalid because it begins with the desire. โมฆะยังไงก็โมฆะจากความพ้นทุกข์โมฆะจากวิมุตติโมฆะจากความพ้นทุกข์ How is it that it's invalid? Putting out of liberation, putting out of flawlessness. คุณจะต้องทุกข์คุณรู้มากเท่าไหร่คุณก็ทุกข์มากคุณรู้น้อยคุณทุกข์น้อย It leads oneself to suffer. A lot of knowledge means a lot of suffering. Less knowledge is less suffering. คุณเข้าใจอะไรมากคุณก็ทุกข์มากตามความเข้าใจเพราะความเข้าใจมันเริ่มต้นในการทำ Having much understanding in anything will lead to much suffering with it because it begins with the desire. ฉะนั้นข้อควรระวัง Therefore, have a precaution. สรุปล้างให้อย่างเดียวอย่าชี้หน้ามาเลยมาก Let's purify through the conclusion only. Don't point out too much. ความควรระวังคืออย่าไปชี้หน้ามาเลยเยอะ That's the precaution. ชี้หน้ามาเลยเยอะมันก็อุปทานมาลำมาลอยไปเรื่อยๆอุปทานเลื่อนลอยตามทิฏฐิอุปทานเลื่อนลอยตามปัญญา Too much of pointing out. It will constantly make the delusive attachments to be erratic. The delusive attachments will drift along the tithi, the opinions. It will drift along the wisdoms. The upatan or the delusive attachment will constantly drift along opinions and meanings on and on. Like this, something comes up. Later, one has to chase, to correct, to untie the knot again. เพราะอะไรเพราะว่างเองก็ไม่ใช่ว่างอยู่แล้วว่างเองก็ไม่เกี่ยวกับว่างอยู่แล้วว่างเองก็ไม่ใช่ว่างอยู่แล้ว Why is that? Because emptiness is not emptiness itself. The emptiness is not relevant to itself as it is.
แล้วจะมัวไปหลงใช่กับอะไร So why be busy, deluded, to yes with anything? ใช่ตรงนี้ใช่ตรงนั้นใช่ตรงนั้นเลยมัวไปหลงใช่ Is it or not? This is being deluded to yes. ขนาดไม่ใช่เองก็ไม่ใช่มันก็ทั้งไม่ใช่เอง Even no is not even no itself. ขนาดว่างเองก็ไม่ใช่ว่างเหมือนกัน Even emptiness is not emptiness itself. นี่แหละมันจะได้ไม่เป็นภพไม่เป็นภูมิ With this, it will not create realm of existence. พอไปหลงใช่พอไปใช่กับมันด้วยก็เป็นภพเป็นภูมิทันที When being deluded to yes with anything, it creates realm of existence with it instantly. ใช่แล้วเรียบร้อยเป็นภพเป็นภูมิเลย That's right. That is a realm of existence in that instant. ไปใช่กับสิ่งที่มันไม่ใช่มันก็ทั้งไม่ใช่เอง Putting yes towards no that is not even no itself. มันไม่ใช่มันก็ทั้งไม่ใช่ No is not even no itself. ไปหลงใช่กับสิ่งที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งไม่ใช่ Being deluded to put yes towards no that is not even no itself. สิ่งที่ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองเนี่ยมันจะล้างไอ้ตัวทะยานรู้ทะยานเห็นของทุกคน Uninvolved, even within the uninvolved itself, will purify the desire to know or to see of everyone. ตัณหาทะยานรู้ทะยานเห็น The desire, urging to see, to รู้ know, ก่อเห็น the delusive attachment that clings to seeing and knowing. ทะยานก็รู้ก็เห็น The desire that overlays knowing and seeing will be purified. สิ่งที่ไม่เกี่ยวก็ไม่ Uninvolved with the non-attached itself, all the same, will purify the desire to see or to know of everyone. อยากรู้อยากเห็นตัว The urge to know, to see, the attempt to know and to see is the craving and the delusive ต่อ attachment. ไปมันก็จะไม่ใช่อะไรในรู้ไม่รู้ไปเอง Then there will be nothing within knowing or seeing automatically. มันก็ในที่สุดมันก็เองเอง Eventually, it will be natural. Natural. เองมันก็ไม่เกิดโทษ With the natural seeing and knowing, there will be no pitfalls. สิ่งที่มันเองของมันเองมันก็ไม่เกิดโทษแล้ว The nature of what is will not create pitfalls. ล้างโดยสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่เรื่อยๆล้างด้วยสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่เรื่อยๆล้างอยู่ว่างล้างหรืออย่างก็เรียกว่าคลายช่วยหรือช่วยก็ได้ Constantly purify through that which has nothing to do with attachment or non-attachment. This is called purification of the emptiness. In other words, it can be called helping through the unwinding and releasing. ไม่เกี่ยวไม่กระทั่งไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่กระทั่งไม่เกี่ยวเอง Uninvolved even within the uninvolved itself. Uninvolved even within the uninvolved itself. ขยันดำริขึ้นมานั่นเรียกว่าวิริยะในการโปรด Often form up this essence. It will be diligence in blessing. ดำริอะไรขึ้นมาในจิตในใจแต่ละครั้งก็ได้ยินทั้งนั้นแหละ Each time that there is a thought, they will hear it. คิดอะไรก็ได้ยินกันทั้งนั้น Whatever you think, they will hear it. แม้บางครั้งตัวเองยังไม่รู้สึกตัวเองว่าคิดอะไรเลยว่ามันอยากขนาดนั้นมันมึนขนาดนั้น Even sometimes, you don't even realize that you have such a thought, that it's much of your crudeness, much of your numbness. เขายังรู้เลยว่าผมไม่เห็นนะ Those who heard it can even know that it is the primary cause. ไม่ออกเป็นความคิดหยาบๆแต่มันมีปฐมเหตุแล้วคุกคุนอยู่เบื้องหลังความคิด It doesn't come out in the grossly thought. However, there is a boiling origin that is
at the background of the thought. ประธานปรุงแต่งอะไรอยู่บ้างประธานกำลังจะปรุงแต่งอารมณ์ไหนบ้างเรารู้หมดเลย Any ongoing of fabrication of the delusive attachment or whichever emotions that is going to be fabricated by the delusive attachment will be entirely heard. ประธานกำลังจะปรุงแต่งอารมณ์ไหนขึ้นมาประธานกำลังจะปรุงแต่งความคิดชนิดไหนขึ้นมาก็รู้หมดเลย Any types of emotions or thoughts that are going to be fabricated by the delusive attachment will entirely be acknowledged. ดังนั้นให้ดำริในสิ่งที่เป็นการละดำริในสิ่งที่เป็นการสรุปแล้วมันจะเป็นเนื้อหาของการโปรด Therefore, whatever you think, let it be filled with the essence. Let it be the one that purifies itself. Then it will be the essence of the blessing. จินไตในมโนธาตุในมโนกรรมเขาก็ไม่ค่อยจะไปสนใจหรอกแต่สิ่งที่มันรู้กันเองนั้นน่ะมันเป็นเรื่องของผู้ที่สรุปแล้ว There's no paying attention to the unknowable or the ajintai of the mental process and its karma. However, it is realized by itself among those who have already the conclusion within themselves. รู้เองนี่เขารู้ไม่เอารู้ไงที่มันเห็นเองนี่เห็นที่ไม่เอาเห็นที่ไม่มีเจ้าของเห็นอยู่แล้ว Natural acknowledgement doesn't have desire within itself. The natural seeing has no desire within itself. No personhood that owns it. สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ใช้เนื้อหาที่ไม่เกี่ยวกับไม่นะล้างไปเรื่อยๆทั้งในทั้งนอกพร้อมกันไปตัวเองและสรรพสิ่ง Use the essence that is not relevant to the non-attachment to constantly purify both the internal and the external. Simultaneous purification within oneself and all things. ความคิดนอกนั้นน่ะมันเยอะแยะไปหมดความเห็นความหมายนอกจากการสรุปล้างเนี่ยมันเยอะแยะไปหมด Thoughts, opinions and meanings that is outside of the essence is tremendous. มันเยอะแยะไปตามกรรมหรือสายเยอะแยะไปตามกรรมวิบาก Is tremendous according to the karmic habits and karmic difficulties. แล้วมันก็เยอะแยะ From the ตาม past เจตนาในปัจจุบัน and also tremendous according to the present intentions. เยอะหมด It's massive. ฉะนั้นในยะ Therefore, with the essential implication to conclude to purify, there's not much. ให้ไว้ทั้งหมดสรุปให้ไว้ทั้งหมดเนี่ยประโยคไหนก็ล้างนั่นแหละ Any sentences can be used because there is purification from those sentences. ประโยคเดียวทีละประโยคอย่างนี้ก็ล้างแล้วลูก You can use even one sentence at a time. There is already a purification. ไม่เกี่ยวไม่ก็ต้องไม่เกี่ยว Involved even within the uninvolved itself. ไหนขึ้นมา Any sentences can be used at any time according to the situations at that moment. ไม่ใช่ไม่ก็ต้องไม่ใช่เองแล้วแต่ว่าเวลาไหนมันจะดำริในประโยคไหนขึ้นมา No is not even no itself. Can be formed up to be used at any moment and times that is needed. แต่ก็ให้วิริยะ However, be diligent. ในการโปรดนะ Diligent to bless. เมื่อมันยังล็อกลงรางอยู่มันก็ต้องล้างไปประโยคไหนล้างใช้ประโยคนั้นล้างไปเรื่อยๆ When the stain and the burdens still remain, use those terms to purify onwards constantly. ทิฏฐิมันยังเยอะอยู่ Once a lot of opinions and meanings and thoughts still stains and still filled up, use the sentences that can purify the tithi. ไม่เกี่ยวไม่ต้องไม่เกี่ยวเองเนี่ย Uninvolved even within the uninvolved itself.
ที่ล้างกันไม่เกี่ยวเองเนี่ย The uninvolved that purifies within itself. ล้างไปดิ Continue to purify. ล้างไปเรื่อย Continue to make a conclusion to purify it. ๆเขาได้ยินเสียงดำริของเธอขนาดดำริมันยังมีเสียงเลย They will hear your thought. Even your thought has a voice, has a sound. ขนาดด่ากันในจิตในใจยังก้องกังวานเลย Even the mental scold has an echo. เขาได้ยินบทสรุปในดำริของเธอแล้วเขาก็ตามนั้น When they hear your conclusion, they just follow it accordingly. ส่วนมากเธอก็พาเขาคิดไปทั่วเลย Most of the time, you lead them to think all over the place. เขาก็ไปทั่วตามนั้นเหมือนกัน They also will follow accordingly. บางทีเขาคิดไปทั่วเธอก็คิดไปทั่วตามเขาเหมือนกัน Sometimes they also thinking all over the place. You also follow them accordingly. เราไม่รู้ว่าเขาไหน That's why you don't know whose thought it is. บางครั้งที่เธอคิดอยู่เลยรู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้อยู่มันไม่ใช่เธอเป็นผู้เริ่มต้นก็มี Sometimes there are thoughts or feelings like this or like that. They don't originate from you. สังสารวัฏที่อยู่แวดล้อมเธอเป็นสิ่งเริ่ม Instead, it is your surrounding samsara that originates those thoughts and feelings. แล้วมันลิงก์เข้ามาในเธอเองเธอก็ตามนั่นเลยก็ตามทีเรียกว่าตามเขา Those thoughts and feelings linked into your mind, and you follow them accordingly. This is called following them. จนบางครั้งสรุปไม่ได้เลยตกลงมันของกูหรือของมึงอะไรอย่างเงี้ย This is that much until sometimes it's impossible to make a conclusion, which is mine or which is yours. ฉะนั้นของไหนก็ล้างเหมือนกันหมด Nevertheless, whosoever it is, purify it all. ตอนนี้ไม่ยกเว้นแล้วไง Right now, there's no exception ใคร already. มาหรือของตัวเองนี่ไม่ยกเว้นเสมอกันล้างเสมอกันไปเลย Equally purify all the links into your mind. There is no exception whether it is yours or it is anyone's. สิ่งที่ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองไม่แม้กระทั่งไม่เองอย่างเนี้ยมันก็ล้างเสมอกันไป Uninvolved even within the uninvolved itself. Disregard even the disregard itself will purify evenly. Whenever time that is formed up within the mind, this purification of extinction will do purification evenly for everything. ไม่แม้กระทั่งไม่เองเรียบร้อยเป็นประธานไว้ซะหน่อยแต่ละคนก็เป็นประธานไว้ซะหน่อย Each one of us, let's have the basis of the essence of the disregard, even the disregard itself. สิ่งแวดล้อมเธอทั้งหลายก็ตามนั่นเลยดับตามนั่นเลยยุติตามนั่นเลย All your surroundings will be immediately follow the extinction and ceasing. พอเธอคิดไปทั่วเขาก็ไปเริ่มไปทั่วตามที่เธอ If you're thinking all over the place, they also will follow accordingly. They will think about everything all over as well. ดังนั้นมันไม่แปลกเวลาเขามาอยู่ต่อหน้าท่านเขาไม่ค่อยมีอะไรนะ It's not strange that when they are right in front of Luang Po, they have nothing within their minds. นั่งรถลงเรือนั่งเครื่องมามากมายไว้ชิมาเต็มหัว But before coming to see Luang Po, they come on the car, on the boat, or on any vehicles. Their head is filled with question marks.
sprouting head. ผมมาหาท่านมาอยู่ต่อหน้าท่าน But when in front of หลวงพ่อ ก็ไม่แปลกนะ the mind has nothing in it. It's not strange. เพราะท่านใช้สิ่งที่ไม่ใช่อะไรนั่นแหละว่างล้างดับล้างเขา Because หลวงพ่อ used that which is not about anything to purify their minds through the emptiness, through the extinction. เขาก็จะค่อยๆคลายทิ้งคลายตามนั่นแหละนะ They will be gradually unwound and discard the unwound accordingly, ขึ้นดีขึ้น getting better and better. อาจจะตายแล้วก็ยังไม่ยอมตาย Even someone is going to die, that will not happen. นี่ก็มาล้างวิบากในการเกิดแก่เจ็บตายให้ There's a much of purification for the cycle of birth, old age, sickness, and death. ในวัดก็เหมือนกัน In the temple also, ถ้าท่านอยู่ด้วยก็ไม่ตายง่าย so long as Luang Po is still here, you will not be easily die. นะถ้าท่านออกนอกวัดหรือจาริกไปโปรดที่ไหนสักนานสองนานเนี่ยจะได้ข่าวว่านี่ตายแล้วนะนั่นก็ไปแล้วนะนั่นก็ตายแล้วนะ Whenever Luang Po take a journey to bless outside of the temple, there will be the news that this person is dying, that person is already dead. ไม่มีใครไปล้างตัวเองก็ไม่ล้างตัวเองพอ There's no one who can help with the purification, even for oneself. ยังมีเห็นความเห็นร่วมอย่างนี้ก็เจ๊งละ For example, even when you use opinions collectively, it's already a disaster. รู้เหมือนกันเจ๊งละเอาเห็นเหมือนกันเจ๊งละชีพหายแล้วตอนนี้ The collective common seeing and knowing creates disaster already. สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่เหมือนกันไปสิจะได้ล้างตัวเห็นล้างตัวรู้ Use that which is not involved with the non-attachment all the same with everything, so that it will purify the seeing and the knowing. ล้างตัวในรู้ล้างตัวในเห็นล้างประธานในรู้ล้างประธานในเห็น Purifying the knower and the seer, the delusive attachment within the seeing and the knowing. เห็นเหมือนกันเลยดูเหมือนกันชีพหายแล้วตอนนี้ Common seeing and knowing will create disaster all the same. เห็นอุปทานหมู่โมหะหมู่ในตัวเห็นตัวรู้เอง There is the delusion and the delusive attachment within the seeing and the knowing itself. สิ่งที่มันไม่เกี่ยวมันเหมือนกันไปก็เรียบร้อยเลย Uninvolved all the same with everything, that's it. ทิ้งขายเองว่างไม่เอาว่างเองอย่างเนี้ยมันก็ว่างล้างกันไป Unwinding discards itself, emptiness discards itself. This is the purification of emptiness. จึงบอกว่าเหมือนกันที่ไม่ใช่อะไรเหมือน That's why the saying, being the same, that is not about anything in being the same. แต่ถ้าเหมือนกันแบบเหมือนกันเนี่ยสวย If being the same in the way of something within being the same, this is a disaster. มันเป็นกรรมหมู่ Because it is collective karma. อุทานหมู่โมหะหมู่สวย It's collective delusion. หนักเลย It is heavy, unfortunately. เหมือนกับเรื่องศาสนา Just like all about religions that is happening โมหะหมู่ these days. Because what happens is there are collective delusion and collective delusive attachment. ทุกอย่างนั่นแหละนะที่เหมือนกันแบบอะไรในเหมือนเนี่ยมันโมหะหมู่เท่านั้นอุทานหมู่เท่านั้นเจ๊ง With everything, if it's all the same, just like something in being the same, it will be delusive attachment and delusion, which is collective. It is a disaster. ไม่แม้กระทั่งไม่เองอย่างเนี้ยมันจะล้างไปเลย
Disregard, even the disregard itself, in this way, it will be instantaneous purification. มันจะล้างให้ตัวคอยหลงอยู่หลงยึดพร้อมกันไป There will be a simultaneous purification towards the delusion to dwell and to fixate. ดังนั้นเธอทั้งหลายก็มีหน้าที่สรุปล้างอย่างเดียว Therefore, the only duty to all of you is to make a conclusion for the purification. อย่ามัวแต่ใช้ทิฏฐิแตกต่างเยอะอะไร Let's not be obsessed to use titti sporadically. ทิฏฐิชนิดไหนที่มันไม่ล้างในทิฏฐิเองอย่าไปขยันใช้ Don't be diligently using the titti that doesn't purify itself. ความเห็นแบบนั้นความเห็นแบบนี้ Let's not be diligently giving opinions like this, opinions like that. ที่มันไม่ล้างในความเห็นเองอย่าไปขยันใช้ความเห็นเกิดโทษ Don't often use the opinions that doesn't purify itself because it creates pitfalls. เป็นวังวน It creates a trap. ใช่รู้อย่างเงี้ยไปใช่รู้ใช่เห็นแบบนี้คิดว่าไม่มีโทษอะไรในรู้อะไรในเห็น Do you think that your common knowing and seeing doesn't create pitfalls? What is it within the knowing? What is it within the seeing, huh? อิทธิยตนะไปใช้มันก็เกิดโทษทั้งนั้นแหละ When you use the senses and sense objects at any time, they always create pitfalls. อะไรในอินทรีย์อะไรในยตนะตัณหาอุทานซ้อนทั้งนั้น It is entirely overlaid by the desire and delusive attachment on top of senses and sense objects. นั้นสรุปแล้วมันมีอยู่แล้วก็สรุปล้างไปเลยล้างในสิ่งที่ซ้อนนั่นเอง Just purify whatever that is happening, whatever that is overlaying. อินทรีย์ที่ไม่ใช่อะไรในอินทรีย์ยตนะที่ไม่ใช่อะไรในยตนะ Nothing is within the senses, nothing is within the sense objects. รู้ที่ไม่ใช่อะไรในรู้ Knowing that is not about anything within the knowing. นั้นรู้ที่มันเกิดโทษทุกครั้งเนี่ยเพราะมันรู้แบบอะไรในรู้ล่ะ Every time there is pitfall in the knowing, what is there that is in the knowing, huh? แล้วมัวแต่อะไรในรู้มันเกิดโทษดิ To be busy with significance and meanings and involvement to the knowing, there will always be pitfalls, กระทบ clashes. มันจะได้ไม่ใช่อะไรในรู้ไปไม่ใช่อะไรในรู้ไม่รู้ไป Let it be nothing within knowing or not knowing, huh? ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองเลย Uninvolved even within the uninvolved itself, huh? ไม่ก็ไม่ใช่ไม่เองเลย Non-attachment is not itself, huh? เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองเลยลูก Uninvolved even within the uninvolved itself. สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่เองเลย Uninvolved with the non-attachment itself. สรุปครั้งเดียวเนี่ยสรุปในแต่ละครั้งเนี่ย Each time of the conclusion, there is no need to waste the time to let go of emotions or the mind, opinions and meanings. Oh, ที่สรุปให้เนี่ยมันละตัว this conclusion that is made is letting go of the letting go itself already. ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยว Uninvolved, even within the uninvolved itself, it will purify the uninvolved itself. Letting go of the letting go itself already. There is no need to let go of this and that on and on. จนไม่ละไอ้ตัวละเอง Until it doesn't let go of the let go itself. Being obsessed to use let go, using the non-attachment to non-attach on and on. มันไม่จากไม่เอง This is not disregard, the disregard itself. อะไรที่ซ้อนไม่ What is it that overlays the มันไม่เกี่ยวกับไม่ non-attachment? มันเหมือนกันไปเนี่ยรู้ไหม The essence that
is not relevant to the non-attachment itself, that is given all the same with everything, do you know? อย่างเนี้ยมันคลายทิ้งคลายเองลูก It is the unwinding that discards itself. ละตัวละเอง It lets go of the let go itself. จะใช้ประโยคไหนก็ล้างประโยคนั้นไปด้วย Whatever sentences that are going to be used, purify it at the same time. ใช้ประโยคที่ว่าไม่เกี่ยวท่านก็ล้างไม่เกี่ยวไปด้วยไม่เกี่ยวไม่กระทั่งไม่เกี่ยวเอง If you're going to use the uninvolved, then purify uninvolved through the essence of uninvolved, even within the uninvolved itself at the same time. เราจะใช้ไม่ If you're going to use the non-attachment, ไม่เกี่ยวกับไม่ then purify the non-attachment. Use that which has nothing to do with the non-attachment all the same. That is the essential mind, the essential non-attachment. It will be the essence of mind, essence of non-attachment, the non-attachment that is not itself. Disregard, even the disregard itself, it will purify itself. The non-attachment will purify itself through the extinction, naturally. However, use it to purify samsara simultaneously. Then there will be no lacking of the blessing. This is simultaneous benefits for oneself and others. It's impossible to use much explanation because it will turn into titi of wisdoms. It's the karmic difficulties of titi, opinions through wisdoms. The audience will follow such karmic difficulties of wisdom on and on. Whatever sentences that are going to be used, let them purify themselves. Don't add anything on top of them. As it will branch out. Whatever sentences are not what they are in their nature. If you form up any sentences and purify them at the same time, there will be simultaneous purification in those sentences at the same time. To add on more extraordinary, it will just be distorted continuously. Tripitaka will just continue with density, density, and density. It will be dense with the fabrication of titi, of wisdoms. If the expectation has been used altogether, it will be collective of the delusive attachment, which is pressing on top of one another. While working, simultaneously purify the work at the same time, not just doing the work without purifying it. Form up the blessing while doing the work. Bless the one who is working.
simultaneously use the essence of uninvolved even within the uninvolved itself. ไม่เองไปด้วยเวลาทำงานเวลารดน้ำผักบ้างเวลาปลูกผักปลูกนั่นปลูกนี่ทำแปลงทำสวนเกษตร Disregard even the disregard itself while doing the agricultural plantations. กว่าจะถูจะนี่ทำนั่นไม่ได้งมทำอย่างเดียวงมทำอย่างเดียวเอากรรมซ้อนกรรมไปเรื่อย Whatever work that is performed, let's not be solely preoccupied with it, as it will become karma overlaying karma continuously. ไม่เกี่ยวกับไม่ไปในทุกสิ่งทุกอย่าง Let's share the essence of that which has nothing to do with the non-attachment itself towards all and everything. ไม่กระทั่งไม่เองไปด้วยกันเลยนั่นแหละมันจะได้ดับล้างกันไป Disregard even the disregard itself so that it will be purification of the extinction altogether. มันกุโลกขึ้นมาอยู่มาทำได้หมดแหละกุโลกได้กุโลกก็ล้างกุโลกไปด้วยกัน Any creation can be done, but it has to be with purification simultaneously. มันกระทั่งไม่เองไปด้วยกันเลยกับพร้อมกับสิ่งที่กุโลกกายกุโลกจิตกุโลกพฤติกรรมกุโลกงานกุโลกหน้าที่กุโลกการสงเคราะห์การเกื้อกูล Disregard even the disregard itself simultaneously with the form up of the body and the mind, simultaneously with the form up of the work of the duties, with the behaviors, simultaneously with the performance of supporting. การเกื้อกูลไม่กระทั่งไม่เองมันเหมือนกันไปพร้อมกับการกุโลกเกื้อกูลกุโลกสงเคราะห์กุโลกโปรดได้หมดแหละ Disregard even the disregard itself is possible to form it up simultaneously with the form up of the work, of the support to the community. It is the form up of the blessing, of supporting, of helping. ไม่กระทั่งไม่เองนี่ก็ไม่รู้จะไปดับอะไรแล้วนะมันยิ่งกว่าดับแล้วอ่ะไม่กระทั่งไม่เองเนี่ยดับไม่เอาดับนะกลายเป็นมหากรุณาไปแล้ว Disregard even the disregard itself is already a complete extinction. It is beyond the extinction already. Disregard even the disregard itself. It is the disregard that doesn't obtain itself. It becomes the great compassion already. ไม่ต้องไปคอยหลงดับหลงไม่ดับอะไรมันยุ่งยากแล้ว There is no need to be deluded to extinguish or not extinguish anything to create complications already. ดับไม่เกี่ยวกับดับแล้วไม่กระทั่งไม่เองนี่ดับไม่เกี่ยวกับดับแล้ว Disregard even the disregard itself has nothing to do with extinction already. ไม่เอาดับแล้วกลายเป็นมหากรุณาไปเรียบร้อยแล้ว There's already having no desire within the extinction. It becomes a great compassion already. กลายเป็นไม่มีขอบเขตในการดับล้างว่างล้างกันไปแล้ว It becomes the unlimited purification of extinction and emptiness already. ไม่แม้กระทั่งไม่เองเนี่ยมันก็ไม่แค่ไม่แล้ว Disregard even the disregard itself is not limited to just disregard. ไม่แค่ดับแล้วไม่แค่จบแล้วกลายเป็นมหากรุณาล้างกันไปเรียบร้อยแล้ว It is not only stopping at the extinction or the ending. Instead, it turns into the great compassion of purification of emptiness already. พร้อมตื่นพร้อมโปร่งไปด้วยกัน Simultaneously with awakening and the plong, the brightening. สมัยอยู่ที่เบตก็สอนเรื่องตื่นสอนเรื่องโปร่ง At the period when Luang Po was born in Tibet, Luang Po was a guru who taught about awakening and plong.
brightening. เป็นปรมาจารย์อยู่ที่เบสมันจะตื่นกันใหญ่ท่องกันใหญ่เลยนั่นแต่มันก็อนุภาพมันเยอะมันเป็นกำลังสมาบัติชนิดหนึ่ง At that time, the followers of Luang Po was full of awakening and brightening. They were into the mighty force of the awakening and the brightening. It is a kind of power. But it is not without flaw. So at this era and time, uninvolved with the non-attachments, it is the awakening that doesn't maintain itself, doesn't grasp itself, brightening that is not about anything within itself, doesn't maintain itself. When the brightening is maintained, it may create a thought that one is already empty. It's the emptiness. What is it that is dwelling within the emptiness? The emptiness is not the emptiness. What is there within the emptiness? That's the delusion that added in there. Disregard, even the disregard itself, even the ongoing of the awakening and the brightening is there. There will be no involvement into itself. Instead, the awakening and the brightening will be the force for the purification. It is the blessing force for samsara that is immeasurably. Whatever limitation that is there will be released its limitation. The limitation to just disregarding will be released from its limitations. Non-attached, even to the non-attachment itself. There is no limit in purification of the extinction and the emptiness. The form up of the work and the blessing must be simultaneous. Disregard, even the disregard itself, should be given at the same time as working. Watering vegetables, making vegetable beds, cooking, washing dishes, sweeping, cleaning. Simultaneously give the essence of disregard, even the disregard itself. Uninvolved, even within the uninvolved itself, simultaneously. There will be purification for every behavior, for every karmic habit. All activities and routines will have purification at the same time. Support and help will be purification simultaneously. It is not that you are empty and you can't do anything. Really? Don't know how to use the emptiness, huh? It's like one doesn't know how to use the emptiness. It's like being empty and that's it. Just form up towards samsara.
know how to use emptiness for the blessing. Form it up towards samsara. Non-attachment to non-attachment already is a purification of the extinction. Emptiness is not emptiness. So that you are able to use for the blessing of samsara, emptiness that is not relevant to itself, that which has nothing to do with being empty or not, having or not having, uninvolved even within the uninvolved itself. With this, it will be having the compassion without invitation. So that the great compassion can happen without being invited. There have been too many invitations to bless here and there. So just form up the great compassion without awaiting for the invitations. Be instantaneous to give great compassion. Let's not be limited to just disregarding. Disregard even the disregard itself. Disregard even the disregard itself. Just like it has nothing to do with attachment or non-attachment. Without non-attachment, there is no ending. However, if being stuck with just the non-attachment, then the ending will not be gracefully. It is just self-ending, ending for the self. It's not yet helping giving ending for samsara, therefore the ending is not gracefully. However, without mind, without the non-attachment, there will be no ending. Being stuck with just the non-attachment, the ending will not be gracefully. Being limited to just giving ending to oneself, how can there be gracefully ending? The samsara still in the surroundings. Help samsara simultaneously. In order to not be limited with just the non-attachment, let's simultaneously purify the non-attachment. Uninvolved with the non-attachment all the same. Simultaneously purify the non-attachment or the belief values within the non-attachment.